Ka office jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District, kum shibinta jong ka Catch the Rain Campaign 2023, klapenlong ya ka Water Heritage Fortnight ne ka sing thoding Howards Lake Shillong. Kajing temu jong ka ni kajing yalang kalong ban pelit jing mud ha ka baya day bat kitilong bat ki wa bat ban pin smut ho iki pat ba ya kajing kong san ban pin he pin sa bat ban yada ya kini ki ki wa bat ban shim ya kajing long try kum ki nong shong shnong bat ha ka jok por ban kin ti ki kam jong kai bat ban pin ne pin san ya ki jaga ki barim kham tam ya ki tu ki bla shu i bet kum tu Hagabaya day bakani ka benta ban pinne pensa ya kajing dan jing karhai ya ki kiwa ka Ministry of Jal Shakti ka deb ban ithu ya ki hinyo pusan tali kajing tay ki Water Heritage Structure shibinta jong kajing rakhe ya ka Azadi ka Amrit Mahotsav ka Wards Lake kade ka way ni kajing tay ki bala pandep ya baro kajing dan kam ki bala bu da ka selection committee hapo jong ka Ministry of Jal Shakti kita ki kindon ki kintup ba kajing tay kade ban long ka bapalat shis pasnem ba kade ban day kajing tay ka bala tay hi da ki brew ni engineer but kam day ban day ka bala shulong hi Kajing te kade bandon ni kajing batay ya karukam pendon kamyaka kajing kordor kajongki on sa penchong nongrim laki hap ha kerdan district state ni national level heritage katkum kajing sham ha kajing wat benya baki kindon ki pelabu kajing trikam bat kajing longjing man bat kiwei ka wards le kala pendep lot ikiti kindon bat kumta ka long kebadan kam ban pin smuthu bat pin slur ya baro ki bedan benta bat ka imlang ka salang shaphang kajing kongsan bat jing don kam banyada pinne pensa bat ban kin tiu ya ki kiwa Jing mo ko jongi ka lang kumne na malba kumbapi atep hi nila nang yaroy kijaka kiputa kila nang sering na marbalay bang ila snayeng la turulot si dong kiwa baro pitapit na silang pik lan e pinday yang tangha po lom paring pinyoi kaso silang kay layar baha nga kren sponsor silang mo but pinday iskiri na kandang do ngandaya lenti nang ni sa po apor silang Menswa kate sidyang umdang yo i ki lom kiwa menta la istang da kiye ka bapen ini ka jing roy jong basnong ka thao ka jing roy jong jing dan ki bril hak ri ka jongi but nama ka dan kata ka jing roy ni dan kamru ya ko khambon te mentang la le kam mapping na ka liang jong ka office ni dan ka lang di department baro badan ni ba ngilala ban tip kino hamno ka dan ko hamno dan telong bat kumjo ru ki jing dan kam ki bangi day ban penne kini telong knang ba ngilaban ngilaban tan nam ta JJM na mar ko mapias kitep ni dan kisnong ki bang dan telong kumbola ikong mene ikong ibade na po dayo skin na klan na moleng ma ila batay pi ba kisnong ikong dan telong henry kasyang ka jing start ka jang ni badan mentang ni kumno bangin na ban pek Shin peksin na yakino kijaka ki basyong knang bayla banyadai ka ngasit lik keleng kisnong na awan kumasaw tali ki blok hadu menen kasni banyakran sa pangkanya hading siyang nyakran na mabangya dan ka target kujangi nam tagiyeng bado kabalang mo dan apo arhaja jong mataw snen bat ni hapan pendap ni siwa umi financial year natakadaw siya bukong financial year natakadaw ni keleng ban pen aiman sem ni gibas naik ni ya haka cukup por nama ba ni iru bakla mi bon kita di long ya ni siya pada ya katulong kalong ka jenja kum hati ni kisni itu nai pi ba kadang katulong kawan sini sesor ba ya katulong kalau kadang ka problem dan ka jing mentah nama ba kiti mau ti siap Ti kung kita ki nga kentui ki shdong baro ki badanang ni bapunya pehi ni kinang tracer ka ki officer ni duna bang ilang tang i kung i drop in the ocean ba pareng na i si jao hakawa ba mo de natakadaw ka ni kum nakalyang sa ni kentui ki lang ba i nongkit kang shnong bakin snow bahaban pek yak la nakajong katalong jong pi But perni laki jong ki adong hapo kisnong jong pi wala da day ka telong jong ki brio ki simet ru pinhak ya keren pensutu bat ki lada pi syam jing pinwan kendo yang ni ngin la ban ya keren bat ki bat kunju ru ka policy jong sarkar ka don ba de ban protect catchment area tingin hak jia ru ki dia
kibang batding lane kidiem kibala ban rifin ya ko kenang bagas na hujang pi kanong takong hadin abot